... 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 Come stai? Scusi Auguri Buon compleanno Martalato qua Auguri Sergio Pogliami bene Siete belle Tranquilla, rilassate No, c'è una festività No, c'è una festività No, c'è una festività No, c'è una festività Sta bene lì È vicino Adesso ti parlerà Dico Questa è una festività No, no, no.